mele tetekpɔ ƒe gɔmedzesukua me. Meva be maɖu hakpanya. Nye hakpanya ƒe tanyae nye Afi kae eŋegbea le? Afi kae eŋegbea le? Gbegbɔgblɔ vovovowo li keŋ. Gɛgbe li, blugbe li, eŋegbe li, awusagbe, anagogbe kple bubuawo hã li keŋ. Mawu sodza gbɔwò wo katã tso. Ke biabiae nye afi ka eŋegbe ya le? Evɔ ne woƒo nu le eŋegbe mea, eɖea kpe eye eme kɔna fitaa abe ahuhɔ̃e ene. Gake eŋevi xe mɔ ɖe ŋegbe kpikpikpi le teƒeteƒewo. Elabena nɔviwo, le gɛ Ghana ƒe fiadu me ko nàhakpɔ eŋevi Agblɔ nɛ be, Ŋdi loo, ɖeko wòadzidze wò tso keke tagbɔ akɔ ɖe afɔbide nu, atu ta tri, abia wò be, Okemini, si gɔmee nye Ebe nuka? Eʋevi dzidzi ɖo mo vevi lia ʋekati ɖe nɔvia ʋevi nu. Menye le drɔ̃e me o, wòhenye kodzogbe le gbɔgblɔm be, Okemini. Ẽ, atikpɔnɔtɔ me hãe zua loa? Eʋevi, ɖo ŋku edzi be xegbee xe dona eye wometsɔa miasi fiaa ame de o. Alo ɖee dutagbegbɔgblɔ menaa wogakuna oa? Eye ne èta dutavɔ ɖee ɖe nànɔ anyi ɖa? Kpao, wobe kokloxɔ mekpaa nu na koklo o, elabena ame tɔ ko woyɔna. Ame aɖeke mewɔa akɔ ɖe ame bubu ƒe nu dzi o. Esia tae mesea veve edziedzi be, Afi ka koŋ míade gbe eʋegã le? Ke teƒe ka eye afi ka woagblɔe le? Dziƒonutowo me loo, anyigba dzi loo alo tɔ gɔmea? Mise ɖa, edzɔ dzi nam ŋutɔ be menye eʋevi. Ɛ̃, eʋevi menye tututu. Nenye ɖe nyemedzɔ eʋevi oa, anye ne avem ŋutɔ. Nenye ɖe nyemate ŋu ado eʋegbe oa, anye ne mexa nu vevie. Eʋevi, tsom, eʋeʋu le mewò. Nu ka tae nèle nu tsom eʋegbea dzi esime eʋeʋu le mewò ŋutia? Gblɔ eʋegbea vɔvɔ̃manɔnue. Ɖe gbeƒãe le afiwo katã. Towo tame kple atsiaƒu ƒe gogloƒe ke, yevuwo de kple ameyibɔ nyigba dzi godoo, bena ʋegbea nanyɔ le dukɔwo dome ahade dzi bobobo le gbegbɔgblɔwo dome. Eʋevi dzɔleaƒeawoe tɔ mumu le ʋeawo dome hezu kasanoma le giawo kple blɔawo gbɔa? Ẽ, èle ama ham le wò akple nu loo, èle nublanuitɔ dom ɖokuiwò hee. Eʋevi, De dzesi ɖokuiwò abe eʋevi ene ne nàdzudzɔ anyra nya ma tɔgbiwo gbɔgblɔ me be wosi ɖe. Wosi ɖe mele ʋegbe ƒe akpa aɖeke o. Gbe tutɔ ɖeɖe gbɔgblɔ pripripri mefia ŋkuʋuʋu o, ke boŋ megbededee, elabena dumenyo aɖeke mesɔ kple aƒe o. Mía degbe lɔlɔ̃a, eʋeawo ƒe atsyɔ̃ kple adzagba. Tɔgbuinyewo ƒe gbee magblɔe faa, mamanyewo tɔe malé eme ɖe asi, elabena mexɔ dumenyo mesu aƒe o dzi se. Ya ta ne wò aɖuto me vo prɔpi hã, eya ko nàgbugbɔ, elabena tsitsiawo doa lo be, Ame ŋutɔe yɔa eƒe akplẽkɔe be akplẽkɔ. Ke nukutɔe la, eʋevi gbãŋkuwo le woƒe akplẽkɔ yɔm be akplẽkɔe. Oo, eʋegbe! Esia ta mele fafam na wò kple biabia sia be, Afi kae nèle? Akpe na mi. Eŋlɔla Aƒetɔ Aaron Clergy Achoribu.